Tervitused teile Kultuuri Rahvusfolkloori Nõukogu poolt. Mina olen Kati Taal ja tahtsin teile rääkida rahvusvahelisest sanditamistraditsioonide projektist, mida Folkloori Nõukogu koos Rahvakultuuri Keskusega eest veab. Tegemist on projektiga, mis kutsub üles noori, lapsi ja ka täiskasvanuid tähistama Mardi ja Kadri päeva. Ja tahan teile anda infot, et mida te saaksite oma maakonnas selle projekti heaks teha ja kuidas te saate sellesse kampa tulla. Projektil on olemas igas maakonnas üks kuraator, kelle käest te saate infot, kuidas kaasata enda tegevusi sellesse, kuid kõige tähtsamad on projektis tegelikult ikkagi kohapealsed eestvedajad, ehk teie ja teie kollektiivide rühmajuhid, noortekeskuste kollektiivid, sõpruskonnad. Ehk need on need seltskonnad, kes novembrikuus 2018. aastal lähevad reaalselt mardisanti jooksma. Projekt on rahvusvaheline, see tähendab, et meil on külla tulemas päris mitmeid erinevaid ja väga põnevaid väliskollektiive, näiteks Itaaliast ja Indiast ja teistest riikidest. Ning me ootame ka kaasabi teie poolt üle Eesti, et neid rühmi omal võõrustada. Projekti põhitegevus toimub novembrikuus, nagu juba öeldud, mardipäeval, ehk 9. novembril üle Eesti. Rohkem kui 100 kohas joostakse Kadri ja mardisanti ja koos välisrühmadega külades. Sellele eelnevad kogukondlikud koolitused septembri-oktoobrikuus, mida koordineerib maakondlik kuraator ja tema käest saada täpsemat infot. Kuid 9. novembri mardisandi jooksmine on see, kus te saate kõik panustada. Kui te planeerite praegu näiteks oma sügisesi sündmusi rahvamajades, siis te võite juba mõelda, et kas te olete näiteks huvitatud mõne sündmuse juurde siduma maskide ja sanditamise traditsioone, kas te sooviksite näiteks korraldada sellist mõnusat pärimuspidu oma rahvamajas, kuhu võiks kutsuda oma kollektiive tutvustama mardi või kadripäeva laule ja kas te näiteks tahaksite korraldada ka välisrühma vastuvõttu. Et kõiki neid ettevõtmisi on teil võimalik juba praegu planeerida ja neile anda oma kuraatorist teada. Ning kuraatorid asuvad meil ametisse märtsikuust, et siis saadame ka Rahvakultuuri Keskuse spetsialisti kaudu täpsema info, et kes teie maakonnas on kontaktisik ja kelle poole te soovite pöörduda. Meie omalt poolt pakume reklaami üle-eestilises meedias, sellepärast et see projekt on Euroopa kultuuripärandi aasta tähtsündmuste hulgas ja saab kindlasti väga suurt tähelepanu ja samuti ka reklaamime projekti tegevusi Eesti Folkloori Nõukogu võrgustikus. Aitäh teile ja ma loodan, et olete väga huvitatud ja motiveeritud projektis osalema.